Kedamtang There niphai throksi arni Bokajan MAC constituency angkang Bokajan Sports Association pathu aklam along KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang pen rat angbong chingki chethan ajaimek pamanpon. Chingrum nang, chethan nang, chingthur nang pu athepi ke-enpon bangso chingki chethan amei along Bokajan constituency arat atum keduk kesung pen danglok sorkar avarsai kelongdunde aputhak inut pen inut KAAC CEM Ronghang angno keduk kesung alamthe chethandun rinti. Angbong ai jani ba. Neli nangliphan choningri kangtung mane kajong tu. To, nelitum bangso Bokajan constituency along nelitum aphai 34,000 something lason do voter, tebonta nelitum Karbi atum ke suri isi ra pharo throk neli anto si do, lasi nelitum nangliphan choningri kangtung mane lapen lo laso nelitum hijum hek along nelitum arong Boreng avarsai abang council pen ahin boreng avarsai abang nelitum longde asonsi theklong, lasi laso apot nangpachunpi te pu ningtheponlo, lapen এইটো হয়, ভাল এলেকাই দোকান বজাৰ থকা, কিন্তু আমাৰ দুখৰ বিষয় যে তাত গাড়ী চাড়ী ৰাখে, কিন্তু তাত মহিলাসকলৰ বা পুৰুষসকলৰ কাৰণে চিকিউৰিটি নাই। 2 নম্বৰটো হ'ল আমাৰ ফুকনজানৰ যিখন দলং, দলংখনৰ তলত এই নলা এটা, জীয়া নলা আছে, সেই নলাটোত আৱৰ্জনা। আপুনি এটা মেমৰেণ্ডাম বা KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang aloha sarpo aman pen kachetongdun amei along MP Amarsing Tisso, Karbi Anglong DC Nirola Phangchopi, EM Surjya Rongphar, EM Madhurjya Dhekial Phukan pen danglok ke-ongdung atum chetongdun rinti. Bangso amei along Bokajan arat atum nangkepachinidun pen danglok nangkachiningri alamthe do-an abangke un-an pen kepachunpon-etji aphansi bor-iponpo. Athe bangso amei abangke rat akesung kachiniji aphansi kepamanponlo apotsi penang an alam longponlo. Lasi pachunponvekpo pusi CEM Ronghang ahin pen pherangke athengno ningjepon. যে কি কি আছে, কোনোবাটো মন্দিৰ খুলিছে, কোনোবাটো নামঘৰ খুলিছে, কোনোবাটো আমাৰ কাৰ্বিবিলাকৰ ৰংকেৰ খুলিছে, কোনোবা অপেন ষ্টেজ খুলিছে, কোনোবা আকৌ ৰাস্তা খুলিছে। এই গোটেইখিনি মেমৰেণ্ডামবিলাকৰ যোৱাকালি আমি PWD বহিছোঁ, যাতে টাউনৰ এলেকাবিলাকৰ ৰাস্তা ভাল ৰাস্তা হ'লে নহ'ব, গাঁৱত যিবিলাকৰ গাঁৱত বসবাস কৰা, যিবিলাকৰ গাঁৱত বসবাস কৰা এৰিয়াও, সেই জাগা ঠাইখিনিও মানে পকা ৰাস্তা হ'ব লাগে, পেভাৰ ব্লক ৰাস্তা হ'ব লাগে বুলি আমি যোৱাকালিও 10টা বজাৰ পৰা 3টা বজালৈকে আমি যিমানখিনি কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ আণ্ডাৰ, জুৰিডিকশ্যনৰ আণ্ডাৰত ডিপাৰ্টমেণ্ট অফিচাৰ্ছবিলাক যিমানখিনি আছে, এক্সিকিউটিভ ইঞ্জিনিয়াৰবিলাক যিমানখিনি আছে, আমি আলাপ আলোচনা কৰি কি কি ৰাস্তা গ্ৰহণ কৰিব লাগে, সেইটো আমি সোনকালে টেণ্ডাৰবিলাক News report, KTV News.